Omu iziina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Obusingye bube naimwe. Beene Taata abakundwa munonga, ka twemere ku turi abasiisi tubone kutamba gye ekitambo eki n'okubagana aha birungi by'emikoro y'eri izooba twine emitima eshemeire. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga Omushoboorozi wa byona, n'omu maisho gaanyu beene Taata, ku naasiisire munonga omu biteekateeko, n'omu bigambo, n'omu bikorwa, n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. Nikyo ndikweshengyereza Omuhiirwa Mariya oshugaine ebiro byona, baamaraika n'abahikiriire boona, naimwe beene Taata, Ku munshabira Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga Omushoborozi wa byona atusaasire, atwihe ebibi byaitu kandi atutware omu magara agatahwaho. Ka tushabe. Ai Ruhanga Tataitwe, owaataireho Omwana waawe Yesu Kristo kuba omuhongyerezi mukuru w'obutwire bwona, twakweshengyereza, yebembera abagaragwa baawe aba, abu waatoorana kuba abaheereza b'amakuru marungi n'abagabuzi b'amabanga gaawe, kandi obahwere babe abeesigwa omu kuhikiiriza omwoga ogu ogu baikiriize kukora. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omereera akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Eishomo niriruga omu kitabo ky'omurangi Isaaya. Mutima wa Mukama Ruhanga ari ahariinye, ahabw'okuba Nyakubaho akansiiga amajuta, yantuma kugambira abooro Rira omwaka gwa Nyakubaho ogw'embabazi, n'eizooba eri Ruhanga waitu arihooreraho enzigu, kuhuumuriza boona abarikuganya, n'okuha abarikuganyira omuri Siyooni ebishabya by'ebirabyo omu mwanya gw'eiju. rubaju rwangye rwa buryo, okuhitsya obu abazigu baawe. And for those hair raising moments, turn to Wonders Hair Products. Say goodbye to dull, lifeless locks and hello to hair that shines with vitality and strength. Because at Wonders, we understand that every day is a chance to create something beautiful, to embrace the wonder that surrounds us and make it a part of who we are. Don't be left behind. Try Wandas today and get the vibrant look you've always dreamed of. Wandas, always wonderful. Uganda, the cranes are flying high once again in their seventh edition of Chan 2024, and this time the battle begins right at home in the legendary Nelson Mandela Stadium, Namboole. Chan 2024, live on Azam TV. Passion, excitement, history. Azam TV, burudani kwa wote. Kwiha naazaarwa, Sara akaba areeba ngu Daniel yaatunga okusirikwa kwa buriijo kumurinda oburwaire oburikwita. Baitu omushaija gw'ensiri gukaguma nigumumara amaani. Akarwariro akakutungiraho obujanjabi, omushaho akakihamya ngu gukaba guri omushaija gw'ensiri. Baitu ku baamujanjabire, Daniel yaakira. Baitu Sara we akaguma aine kwerarikirira kwingi. Omushaho akamugambira aha mubazi gw'okusirika omushaija gw'ensiri. Nabwo akamuhamiza omugasho gw'okutaho oburyo bw'okubaasa kwerinda omushaija. Bugana Mister Vaxa hamwe na doozi ina aha meezi mukaaga, ameezi mushanju, ameezi munaana hamwe n'ameezi 18. Mister Vaxa naahwera kurinda obutakwatwa omushaija gw'ensiri. Buri kutaayaayira eirwariro, Daniel naagira amaani maingi. Buri doozi neeha amaani g'okurinda obutakwatwa omushaija gw'ensiri. Obwa hati Daniel aine amagara marungi hamwe n'amaani. Okusiima kuza aha mubazi gw'omushaija gw'ensiri. Sarah akakora kusharaho kurungi. Okusirika okwa buriijo hamwe n'omubazi gw'omushaija nibirinda abaana baitu. Taayaayira eirwariro erikuri haihi erizooba. Waayenda kumanya ebirikukira aha, tereera minisitule y'eby'amagara aha noti munaana noti noti emwe noti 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 mukaaga mukaaga. Obutumwa obu nibukwikibwaho minisitule y'eby'amagara. Eishomo n'ebaruha eyahandiikirwe Abaheburaayo. Manya omuhongyerezi omukuru weena otoorainwe omu bantu, ateebwaho kubamarira eby'akakwate kaabo na Ruhanga. Kandi n'ahandi naagira ati, Ori omuhongyerezi ow'orugyero rwa Melikizedeki, kandi nikwo origuma ebiro byona. Yesu omu biro ebi yaamazire omu nsi, akashaba, yaayeshengyereza n'amarira, yaahoogyera Ruhanga owaakubaasize kumukiza okufa, kandi ahabw'okumutiina yaahurirwa. N'obu araabe yaabaire ari Omwana wa Ruhanga, kwonka ebi yaabonabonesiibwe bikamwegyesa okworoba. Ku yaaherize kuhikiiririzibwa kimwe, yaahinduka oreetera abamworobera boona kutunga okujunwa okutahwaho. Obwo Ruhanga yaaherize kumurangirira ku ari omuhongyerezi omukuru ow'orugyero rwa Melikizedeki. Ekigambo kya Mukama. Mukama abe naimwe. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo nk'oku gahandiikirwe Luka. Abatendekwa ba Yesu bakiimukamu ezindi mpaka ezirikugira ngu n'oha omuribo ohikire kuba mukuru. Mpaho yaabagira ati, Omu banyamahanga, abagabe baabo nibo babategyeka, kandi n'ababagiraho obushoboorozi beetwa enkora birungi. Kwonka imwe mutariba mutyo, kureka omukuru omuriimwe abe nk'orikukira obuto, orikwebembera abe nk'orikuheereza. Mbwenu shi omukuru n'oha? N'oshutama aha meeza nari n'orikuheereza? T'ogwo ari aha meeza? Kwonka nyowe mbarimu nk'omuheereza. Niimwe bantu abatarampemukireho omu bi naagyeziibwe. Mbwenu naabaha obukama nk'oku Tata yaabumpiire. Amakuru marungi ga Kristo. Omu kitambo kya misa egi harimu okutungisibwa emyoga etari emwe omu matembezo g'eisakaramente erya Orudiini. Twine abakuza kutungisibwa oburyakoni kandi twine n'abo abari abadyakoni obwahati abakwija kuba nibatungisibwa obusaserdooti. Mbwenu nitwija okutebeekanisa aho omu maisho nk'oku kiriyo nikikorwa. Mukuru w'abeepisikoopi otwebembeire omu kitambo kya misa egi, ninza kumushaba n'obucureezi ngu ashutame omu ntebe egi ei twatebeekanisa n'abadiikoni abariyo nibamuheereza. Reero ku araaheze, ninja kweta mukuru w'orweto, Vocations Director, ahabwa Archdiocese ya Mbarara, Father Agaba Sansio, abanze atwetere abo abari abaseminariyo abakwija kutungisibwa omwoga gw'obudyakoni. Nibaija kwetwa reero bashorongye nibaija aha ritaari obwo bashendekyereziibwe abazaire baabo. Ka nshabe mukuru w'abeepisikoopi oze omu kitebe ekyo ekyatebeekanisibwa. Abarikuza kutungisibwa obudiikoni bairire aha. Jude Ahimbisibwe owa Buhungiro Parish. Ndiho. Marius Akoromwiguru owa Mushanga Parish. Ndiho. Evarist Baguma owa Kishariro Centre. Ndiho. Leonard Birungi owa Butare Parish. Ndiho. Sosthene Nasasira owa Kitabi Parish. Ndiho. Innocent Ninsiima owa Kagamba Parish. Ndiho. Gilbert Nomuhangi owa Katukuru Parish. Ndiho. Felix Twinomugisha owa Mushanga Parish. Ndiho. Mbwenu nibahwegwaho Vocations Director. N'abazaire baabo babashagatiire. Kanshaba aba kwaya ekyeshongoro ekikaikaine n'okureeta abaheereza ba Mukama aha altaari kibe nikyo kyazaho eshaaha egi. Mbwenu nk'oku baaheza kutebeekana omu maisho g'omuriisa, omusaserdooti agaba sansiyo. Noomanya ku babushemereire. Okwihirira Ibanda Parish. Ndoho. Fred Karugaba owa Kashorero Center. Ndoho. Ndiho. Albert Joseph Mbarebaki owa Kibona Parish. Ndoho. John Mugumya owa Kitabi Parish. Ndoho. Deus Mulinde ow'Ibanda Parish. Ndoho. Patrick Musiime owa Nyamitanga Parish. Ndoho. Erasmus Nagasha Bonaventure Natweta owa Nyakishojwa Parish. Ndoho. Julius Nkahebwa owa Rugazi Parish. Ndoho. Lawrence Serungaya owa Rubindi Parish. Ndoho. Stephen Sande owa Butare Parish. Ndoho. Emmanuel Tugumisirize owa Kabuyanda Parish. Ndoho. Simon Peter Kahinda ow'ab'ekigombe ky'aba Missionaries of Africa owa Nyamitanga Parish. Ndoho. Abakwaya ekyeshongoro ky'okureeta abagore aha altaari. Thank you. Mbwenu nk'oku baatebeekana omu maisho g'omuriisa, Father Sansio, hati waanoshaba ki ahabw'ekigombe ky'abaikiriza? Tataitwe ow'ekitiinwa Ahabw'obubangizi bwa Mukama Ruhanga n'Omucunguzi waitu Yesu Kristo, nitutoorana beene baitu aba kutungisibwa obusaseredooti. Ruhanga n'akasingye. Mbwenu abatooranwa mwaza kuza omu mwanya gwanyu ogutebeekanisiibwe, ka mukore ekyo. My dear brothers and sisters in Christ, on this happy occasion, I warmly welcome each and every one of you gathered here today to celebrate a very historical and significant moment in the life of our Archdiocese of Mbarara. We rejoice together as we witness the ordination of 14 diocesan priests, one missionary priest of the Missionaries of Africa, and 8 transitional deacons, each dedicating their lives in service to God and His church. A special word of gratitude and welcome goes to our dear friends across the globe who grace this, who grace us with their presence. I welcome in a very special way friends of Nyamitanga from St. Susanna Parish of the Archdiocese of Cincinnati in Ohio, United States. Ricky and Karen Matthews. Ricky is the head of that group that supports, that are brothers and sisters in the faith of Nyamitanga Parish, Our Lady of Perpetual Help, accompanied by Michelle. You are very welcome and feel at home. I welcome Violata from Dortmund, Germany. Violata is one of those supporting ministries of Father Bashobora, and she has been supporting some of these candidates that are going to be ordained today. I welcome foster parents from Guru, Afoyo Bino, Ntangirira, bagenzi baitu abarugire Hoima, tusemereirwe kubarora. Bienvenue à notre frère, et nos frères et frères et sœurs qui sont venus de la République démocratique de Congo. Vous êtes bienvenus. Abaruga omu za parishi zitarikushushana ez'eitwaro eri nitubatangirira n'omuhimbo. Mbwenu beene taata abakundwa munonga, beene beitu aba Abaruga omuriimwe, nk'oku baatsigazayo akaanya kakye kutungisibwa obudiikoni n'obusaseredooti, niinyenda ngu mwetegyereze kurungi obukuru bw'obudiikoni n'obusaseredooti, obuheereza obu baaza kutunga. Obusaseredooti bw'abeepiskopi barangirire amakuru marungi, beeze kandi bariise abantu ba Ruhanga, beebembere abakristu omu migyenzo y'okuramya kandi na munonga batambe ekitambo kya Mukama. Omu kukora ebi byona nibahwerwa Mukama, kandi naimwe mubareebe koko ku barikukora nk'abeegyesibwa ba Kristo otaraizire kuheerezibwa kureka kuheereza. Mbwenu imwe baana bangye abakundwa munonga abarikuza kutunga omwoga gw'obudiikoni niimwe abari aha. Mukama akabaha eky'okureeberaho. So you are not starting from scratch. Mukama akabaha eky'okureeberaho ngu nkawe oku yaatwarize naimwe mube nikwo mwatwaza. N'ahabw'ekyo nk'abadiikoni nikwo kugira ngu abaheereza ba Yesu Kristo owaareebekire ahagati y'abeegyesibwa nk'omuheereza, muheereze Mukama nimuhikiiriza n'omutima gwanyu gwona eki Ruhanga arikubenza, kandi muheereze abantu be, muheereze abantu be mutyo na rukundo mwijwire okushemererwa. Kwonka kandi, nk'oku hatariho muntu n'omwe orikubaasa kuheereza abakama babiri, mumanye eby'emicwe ey'obuhwanshoni nainga ey'obujunza ku kuba okushumbira baaruhanga abatahikire. Reero nu, imwe nimuragiirwa kuba abashaija b'emicwe mirungi, mwijwire obwengye na Mutima Orikwera, nk'abashaija bazima bari aba ira abaatoorainwe entumwa okuheereza omu mirimo y'embabazi. Mutsimbe emizi muhamiire omu kwikiriza, haza omu mitwarize yaanyu mweyorekye ku mweriire kimwe kandi ku mutarikubaasa kuteekateekwaho nainga kugambwaho akantu koona akabi omu maisho ga Ruhanga n'ag'abantu. Nk'oku kishemereire abaheereza ba Kristo n'abagabuzi b'amabanga ga Ruhanga. Mutarigira obu mwikiriza kuhwa amatsiko. Ogu mwaka turi omu kijaguzo ky'Eklezia, omwaka ogurikwera, Ogwo omutwe gwagwo kuri abaramagi b'amatsiko. Mwaramaga aha aha nju aha kiliziya yanyu enziire mwena mwaruga omu za parish zanyu za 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 archdiocese egi na n'abahandi abaruga abaruga ahandi hoona you have come on pilgrimage to this holy place. You are pilgrims of hope. Muri abaramagi b'amatsiko. Kandi mwaza kutunga egi myoga, nimwija kuramaga na bagyenzi banyu, your brothers and sisters in the faith. Muramaga nabo, timuri kubaramagisa, kureka nimuramaga nabo. Mubateere amatsiko. N'ahabw'ekyo mutarigira omwikiriza kuhwa amatsiko omuri ebyo ebi Amakuru Marungi garikubaraganisa. Manya imwe nimuragiirwa okuhurira ekigambo kya Mukama kandi n'okukirangirira. Ekigambo kya Mukama ekyo eki murikurangirira n'akanwa, mukishongyere nimukyoreka omu bikorwa byanyu. Obwo nimuhangaanwa eibanga ry'okwikiriza oku mwine omu mitima yaanyu ririmu obushemere n'oburikwera. Reero ekyo kireetere ekigombe ky'Abakristo kubagana aha magara ga Mutima Orikwera n'okuba kityo ekihongwa ekitaine kamogo ekisiimwa Ruhanga akakyakiira. Kandi naimwe ku muribugana Mutima, ku muribugana Mukama aha kiro ky'aha muheru, ahabw'okuba ekiro ky'aha muheru nikiza kwija, it will come at some point. N'ahabw'ekyo ku kiriba kiizire, mwamubugana, mushemererwe kuhurira naabagira ati, Tabaaruka mwiru wangye omurungi kandi omwesigwa, yetaahire omu kushemererwa kwa Mukama waawe. Mbwenu imwe baana bangye abarikuza kutunga obusaseredooti, nimwija kuba nimuhikiiriza omwoga gwanyu ogurikwera ogw'okwegyesa omu iziina rya Kristo. Niwe mwegyesa mukuru. Ekigambo kya Mukama eki mwatungire n'okwecumitiriza aha biragiro bya Ruhanga, muteho omutima kureeba ngu eki muraashome mukiikirize. Eki mwirikirize mukyegyese, kandi eki murayegyese mukitooreze. Eki murikwegyesa kibe abantu ba Ruhanga egabo y'amazima, omugaju gw'amagara gaanyu gubeere abaikiriza Kristo okushemererwa, mutyo omu bigambo n'omu bikorwa byanyu birungi mwombekye Nyaruju ya Ruhanga niyo Kiliziya. Abantu omu iziina rya Kristo. Manya omu buheereza bwanyu nimwija kuba nimwijuruza ekitambo ky'abaikiriza, nimukiteerana n'ekya Kristo, eki murikwija kuhongyesa engaro zaanyu. Engaro zaanyu eri izooba niziija kusiigwa amajuta agarikwera. Ezi murikuhongyera Ruhanga. Ebi byona nimubikora, ti habw'abaikiriza bonka, beitu n'ahabw'ensi yoona. Mugume mwijukye ku mwihirwe omu bantu, mukateebwaho ahabw'abantu kubakorera emirimo ekwatiraine n'ebya Ruhanga. Mugume muhikiirize omurimo gwa omurimo gwa Kristo omusaserdooti, obutoosha mwine okushemererwa na rukundo y'amazima, mutarikweronda. Waitu kandi Omuriisa waitu, Obu muri hamwe n'Omuriisa kandi nimumuhurira, mwecurengyere okurundaanira abaikiriza omu ka emwe erikukwatanisa. Mubaase mutyo kubashoronzya nimubarabya omuri Kristo na Mutima Orikwera, mubahitsye ahari Ruhanga Tataitwe. Amaisho mugume mugahangire eky'okureeberaho ky'omuriisa murungi otaraizire kuheerezibwa. Abagore. Otafeerwa aha Tayari West. So okweta ex wawe aha bugyenyi, omuntu owabaire naza kukushwera tiyakushwera kwonka akaba nakukwana hati niwe oriyo nohimbisa. Abamwe nibabeeta kusharisa omugaati. Naaba ndi ex why do I come by the way? Mazima ntaahire aho, niinye nkureebereire, Mwikiriza n'oburungi niinye mwekundiire mbukutaireho. kuhaasirirwa n'okuheereza ekigombe ky'Abakristo naabataho emikono kandi mwatunga ekiconco kya Mutima Orikwera? Nimwikiriza mwekundiire omu kukora omwoga gw'obudiikoni n'okwekyehesa na rukundo ahabw'okubangira omwepisikoopi n'abasaseredooti ahabw'okugasira ekigombe ky'Abakristo? Nimwikiriza mwekundiire kugumya eibanga ry'okwikiriza n'omutima murungi nk'entumwa Paulo oku arikwehanangiririza kandi n'okurangirira okwikiriza okwo omu bigambo n'omu bikorwa byanyu nk'oku amakuru marungi n'ekereziya byegyesa? Nimwikiriza mwekundiire kurinda n'okwenegyeza engyesho nungi y'okweshengyereza okuhikaine gye n'entuura y'amagara gaanyu, mukahikiriza gye n'obwesigwa ebirikubaragiirwa, n'okushoma eshaara eziri omu biro nimukuratira eshaaha zaazo eziragiirwe, ahabw'okushabira Eklezia n'ensi yoona? Nimwikiriza mwekundiire obutoosha entura yaanyu kugishushanisa n'eya Kristo, obu murikwija kuba nimugaburira abantu omubiri gwe n'eshagama ye aha itambiro? Hati buri omwe omuribo naija kuteera amaju omu maisho g'omukuru w'abeepisikoopi araganise obuhurizi. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yaguhikiriza. Ninza kubashaba ngu engaro tuzirereere ahabwa hati. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yaguhikiriza. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yagwihikiriza. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yagwihikiriza. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe agwihikiriza. Nondaganisa kuntamu ekitiinwa n'okumpurira hamwe n'abarimpungurira? Ninkuraganisa. Ruhanga Ruhanga owakutandikiremu omurimo murungi ogu abe niwe yagwihikiriza. Hati abagore aba mugaruke omu myanya yanyu. Reero hati haza kukurataho okuhiga kw'abatooranwa abari abadiikoni obwa hati abakwija kuba nibatungisibwa obusaasorodoti. Ka mbashabe nabo baije omu maisho ga mukuru w'abepisikoopi baheyo okuhiga kwabo omu maisho ge n'omu maisho g'abamwikiriza. Oti, Nimuragiirwa kwatura omu maisho g'Abakristo n'ag'abantu boona abari aha, eki murikugyenderera omu kutunga omwoga ogu. Nimwikiriza mwekundiire, obutoosha kuhikiiriza omwoga gw'obusaserdooti, nk'abahwezi abeesigwa ab'abeepiskoopi omu kureeberera eisyo rya Mukama, mutarikweganda, mwebembeirwe Mutima Orikwera? Nimwikiriza mwekundiire kukuza n'okushomesa amabanga ga Kristo n'obwesigwa n'eifubo, ahabw'okuhaisa Ruhanga n'okutungisa ekigombe ky'Abakristo obuhikiriire, nk'oku Ekereziya ekitwegyesa okuruga ira na ira? Uganda, the cranes are flying high once again in their seventh edition of Chan 2024, and this time the battle begins right at home in the legendary Nelson Mandela Stadium, Nambole. Chan 2024, live on Azam TV. Passion, excitement, history. Azam TV, burudani kwa wote. Otafeerwa aha Tayari West. Turiyo nituhika aha Company Island, eki omujungu yayetsire Punishment Island kandi ekyamizire abantu nyamwingi. In one of 29 islands ninga shi omu buzinga 29. Aka akagwa niko abantu baingi bakukira kwija kureeba nikashusha ki, nikaingana ki. So aka akagwa bakaba barakakozesa nka nka ruzira. Bakaba bateekaho abaishiki abatwire enda z'endaaro. Abafeerireho n'abaishiki baringana bibiri. Owa owabire owabire atari omwishiki akaba ari ishe w'omwana omuzaire hamwe na na munyaanya. Because ekyakitumaga baabapanishinga omwana w'obuhara bakaba baramukozesa nk'eky'obuguzi in terms of dowry, enjugano. So hati omwana w'obuhara ku yaatwaraga enda y'endaaro, ogwo yaabaga yaabuga omugasho. Omuntu hati yaakubuuza ngu kwonka iwe oine waaka, mwereke waaka oti hati yes ningyenda ngiine omu ngaro. Egyo ti ndiijo, ni Waaka Alcoholic Kombucha, eky'okunywa nyamurungi eki baingi barikuba baine omu ngaro omu myanya y'okushemererwamu n'omu maka ahabw'okubakorera. Waaka neekuha waaka. Waaka Alcoholic Kombucha neekorwa omu kituzi, etangahuuzi n'amajaani n'obwoki. Neekorwa Ekyama Enterprises Uganda Limited. Nikagura shiringi rukumi zonka reero weena ohurira waananuka wakanywa. Waaka Alcoholic Kombucha ehamibwe UNBS. Okushubuura teera nooti 7 nooti 1 7 3 4 91 ninga nooti 7 8 3 10 38 16. Otaguza amaarwa omuntu weena atakahikize emyaka 18 y'obukuru. Nywa n'obujunanizibwa. Toro Kingdom MTN Masaza Cup Tournament egarukire n'amaani. Obu hati nitworekerera oruzaano rwa semi final, otafeerwa omupiira ahagati y'eisaza erya Burasha nibasamba Fort Portal City aha Sande enu ebiro by'okwezi 24 Okwamunaana mwaka guno ha saaha mwenda eza rwebagyo ha kizaaniro ekya St Paul's Major Seminary. Otafeerwa kugurora butunu ha Tayari West. Omupiira gw'okucuma gw'eisaza erya Burasha. Isaza rya Fort Portal bacumire akapiira Museera Patrick Musinguzi. Omupiira guno gushagikirwe MTN. Yetungire Kabode Super, esimu nsya eya smartphone reero otunge za GBs 16 za busha. Tandika na deposit y'emitwaro ena n'ekicweka reero ezindi ozishashure mpora mpora omu bicweka. MTN. MTN nereebererwa Uganda Communications Commission. Nooyenda eitendekyero erikushongora abeegi kurungi omu mwanya gw'eihoreere aha fiizi erikubaasika? Ibanda University niyo ansa. Eikiriziibwe aba National Council for Higher Education kandi baine intake eya May ahamwe na August. Nibaheereza short course certificates nk'eya Financial Management, Public Administration and Management, Diplomas nk'eya Information Technology, Education Primary, Degrees nk'eya Mass Communication. Imwe abarikwenda kwongyera aha bitabo baine Postgraduate Diplomas na Masters nka MBA, Education Planning and Administration, Public Administration n'ezindi nyamwingi. Manya ebyombeko ni birungi, library na computer lab n'eby'omurembe kandi hariho na studio eya radio ey'okutendeka abanyamakuru. Okumanya ebirikukiraho, tushangye ahari www.ibandauniversity.ac.ug ninga teera esimu ezi. Ibanda University. Hard work for excellence. Otafeerwa aha Tayari West. So okweta ex waawe aha bugyenyi, omuntu owaabaire naaza kukushwera tiyakushwera kwonka akaba naakukwana hati niwe oriyo noohimbisa. Abamwe nibabeeta kusharisa omugaati. Naaba ndi ex why do I come by the way? Mazima ntaahire aho, niinye nkureebereire, n'oburungi niinye mbukutaireho. Amazima agarigo, nooreeba ngu ogwo muntu nawe kutaaha embaga egyo, ogwo omushaija nawe naaba anyegize oriya omuntu. Omukazi weena ari normal senses akukora gye tokubaasa kushutama harya okumanya ngu ori omukazi akaba nakwana abari akasharisa omugati. Do you know ekikumanyisa okusharisa omugati? Kandi niinyenda kukugambira niiwe ex Bakutsigireho baaza kushwera oriyo noyekarakasa niiwe nyiga esimu omu blockinge hati ofuruke Mbarara oronde omushaija Masaka iwe orahererahi? It's happy time. Chobelo. Bathing time. Chobelo. Bulira bulungi. I feel so nice. Sing cho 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 cho. Chobelo. Again cho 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 cho. Chobelo. Ono ye Kyogero waffe, kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu, gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo, ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Weekend egi aha Tayari West. Juliet natukunda nuwuha? Nkazarwa omu kyaro nibakyeta Bugamba, omu district ya Rwampara. Hati okukura kwangye it was not easy because taata akafa ndi omu P5, mami yije yamukurata ndi omu senior 4, so naba head of a family at that age. Turambara abanyoza turambuza taha niho turarekodingira manya biki mbuza nti niyo banyweza ati mugamba ntasaba okundeba nti ndunda akaruma antwara nywereka omukazi omurungi akashutama embere ahuri Liz Nkongi. Mugambire ekindi kwenda ati mbwenu nojya mu program ki yokubaasa kukora nti nka program z'abaana nk'ebyo ntandika nkora nkanye ntunga emitwaro egyo ngigambe. Tugambe, humura, tukazigamba kare nitwe abamwe. Humura. Ebiri. Yebare. Then later I joined oil and gas. Otaferwa aha Tayari West. Otaferwa aha Tayari West. Otaferwa aha Tayari West. Otshabire. Basilio mwishirire, otshabire. Benedicto mwishirire, otshabire. Francisco Zaverio mwishirire, otshabire. Terezo mwishirire, otshabire. Abajulizi ba Uganda bayishirire, mutshabire. Mutshabire. Ai Mukama Ruhanga, hurikiza n'embabazi eshaara zaitu, kandi ebi turikuza kukora ahabw'omurimo ogu ogu watuhaire, obushendekyereze n'obumanzi bw'embabazi zaawe, kandi aba okwiha omu kwetegyereza kwaitu, abu turikwikiriza ku bahikire kuhongyerwa, bakakora emirimo y'obuheereza burikwera, obeeze obahe obahe n'omugisha gwawe. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mwimukye. Reero ku muriimukye, abari abadiikoni obwa hati mwaza kuza omu myanya yaanyu aha ahatebeekanisiibwe. Reero imwe abakwija kutungisibwa obudiakoni, nimwija kutsimba amaju omu maisho g'omwepisikoopi, reero abateho engaro, abateho emikono. Omwepisikoopi wenka. Ntsimbe amaju. Ka twemerere twena. Ai Ruhanga omushoboorozi wa byona, ba haihi naitwe, otubangire n'amaani gaawe. Manya niiwe burugo bw'ekitiinwa kyona, kandi niiwe ota buri omwe omu mwanya gwe. Haza okamuha omurimo ogu araakuheererezemu. Iwe obutoosha tohinduka, kwonka kandi orinda ebihangwa byona, obutebeekanisa n'obuhindura busya. Nooraba omu Mwana waawe Yesu Kristo, Mukama waitu, Kigambo waawe, maani gaawe kandi bwengye bwawe. Ebintu byona omu bureeberezi bwawe obutaine kubanza kandi obutahwaho, obireeba butakabaireho, kandi buri busingye bwona obutebeekanisiza ebibushemereire. Ekereziya yaawe, omubiri gwa Kristo, n'obu eraabe erimu obutashushana ahabw'ebirungi by'omu iguru ebitarikushushana ebi ogiha, n'ahabw'abagirimu, buri omwe okuba ow'omutaano ahari mugyenzi we ahabw'engabirano ezitarikushushana ezi obaha, kwonka kandi oziteerana, eba emwe nooginywanisa n'entebeekanisa yaawe y'eiteeka ry'obumwe oburikutangaaza, egumizamu etyo neekura, ehanguha eba nyaruju yaawe ehamire. Obuheereza bw'omurimo gwawe ogurikwera okabuta omu matembezo ashatu kurwanirira ekitiinwa ky'eiziina ryawe. Okurugira kimwe aha kubanza, okatoorana batabani ba Leevi okuba abaheereza b'orusiisira rwawe orurikwera, waabakundira nk'engabirano y'omugisha gw'empungurano ogutaribaihwaho ebiro byona. Kandi hoona, Ekereziya yaawe ku yaabaire neekibanza, entumwa z'Omwana waawe, obwo nizihaburwa Mutima Orikwera, zikabaganisiza obushoboorozi bwabo abashaija mushanju barikusiimwa kuzihwera omu mirimo ya buri izooba, ngu entumwa zo zibaase kwemarira kukiraho omu kweshengyereza n'omu kurangira. Tushuumemu, abaijuze amaani g'eneema z'engabirano zaawe mushanju. Gababaasise kuhikiiriza n'obwesigwa omurimo gw'obuheereza. Bashashaane buri ngyesho nungi yoona, bagire rukundo etarimu bugobya, bate omutima aha barwaire n'abanaku, beetware omu kukozesa obushoboorozi bwabo, bamurinkane engyesho nungi y'oburikwera, bahikiirize kimwe amateeka g'okwetegyeka omu by'amagara g'omutima. Emitwarize yaabo yoona emurikire abantu oku ebiragiro byawe bishemereire kukwatwa, reero eky'okureeberaho ky'oburikwera bwabo kyetereze ekigombe ky'abantu baawe ekirikwera kubatooreza omu ngyesho nungi egyo. Nibakagume bari barungi, bahamiire ahari Kristo batarikunyiganyega. Mpaho omu kukuratira batyo Omwana waawe omu nsi, otariizire kuheerezibwa kureka kuheereza, bashemerere kutegyeka kutegyeka nawe eiguru. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omerera akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Egyo eshaara yaabahindura abadiikoni. Mbwenu hati mwaza kwemerera, reero mwija sayidi egi ahindi mwajwara ebijwaro by'obudiakoni. Aha ahi turi hati aha sanctuary egi hariho abadiikoni 25, mukiteerere omu ngaro. Ekyeshongoro ry'omudiikoni. Mukuru w'abeepiskopi hati yaaza kukwasa abadiikoni basya aba ekitabo ky'evangiri. Ka tuhurire oku araakikore. Yakira evangeli ya Kristo ei wahindurwa omurangirizi waayo, kandi yetegereze eki orashome okiikirize, eki oriikirize okyegyese, kandi eki orayegyese okitoreze. Yakira evangeli ya Kristo ei wahindurwa omurangirizi waayo, kandi yetegereze eki orashome okiikirize, eki oriikirize okyegyese, kandi eki orayegyese okitoreze. Yakira evangeli ya Kristo ei wahindurwa omurangirizi waayo, kandi yetegereze eki orashome okiikirize, eki oriikirize okyegyese, kandi eki orayegyese okitoreze. Yakira evangeli ya Kristo ei wahindurwa omurangirizi waayo, kandi yetegereze eki orashome okiikirize, eki oriikirize okyegyese, kandi eki orayegyese okitoreze. Mwena abadiikoni basyatu mwaza kuza omu myanya yanyu ahi mwagabwa muri, obwire ku burahike bw'okubakurisya ninja kubeeta. Nituzagaruka twemerere, reero abagore abari abadiikoni abakuru abaira nimwija kwija mweme musimbe amaju aho omu maisho ga mukuru w'abeepiskopi atwetere okweshengyereza, reero naakubataho emikono na n'abasaserodooti boona abari aha nitwija kukikora. All the priests who are present this time will come to lay on the hands. Kwaya nimuza kuba murekireho kakye, obwire ku burahikye nija kubagambira obu turayeshonjore. Mwebare. Twena twemereire. Ai Mukama Ruhanga waitu, twakweshengyereza tukundire, oijuze abaheereza baawe aba emigisha ya Mutima Orikwera n'amaani g'eneema z'obusaserodooti. Mpaho nk'oku twabakuta omu maisho, ku obakiiza n'embabazi nitubakuhongyera, obube nikwo waaguma obutoosha obaijwize ebirungi by'engabirano zaawe. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Abandi nimubaasa kushutama, you may sit, but in prayer. Neije mpumuza N'ebiconco by'enshanju. Neije mpumuza Haihi niitwe, ai Mukama Tataitwe orikwera, Ruhanga omushoboorozi wa byona kandi ow'obutwire, okomookwaho okuhaisibwa kandi Mugabi w'emyoga n'ebitiinwa byona. Niiwe ohamya ebintu byona kandi okabigumyaho. Niiwe oha abantu obutoosha okweyongyera omu burungi n'omu bwengye, nibagyendera aha ntebeekanisa yaawe etabushukana. Omu ntebeekanisa yaawe egyo nimwo haarugire okukura n'okukanya kw'amatembezo g'obusaserdooti n'emyoga y'obudiikoni emitongore ei waatiisizeho amabanga g'eisakaramentu ryawe. Reero ku waataireho abasaserdooti bakuru kwebembera abantu baawe, waabatooranira abashaija b'okutuura nabo nk'abahwezi baabo, nibabairirira omu rubu n'omu bukuru. Omu ihamba, Musa okamutoranira abashaija 70 b'oburyo, waababaganisiza aha bwengye bwe, baamuhwera kutegyeka gye enkuyanja y'abantu. Batabani ba Arooni nabo nikwo waabahaire otyo obushoboorozi obwijuriire kimwe nk'obw'ishebo, ngu habeho abasaserdooti bahikire kandi abarikumara ahabw'okutamba ebitambo n'okwihaihana omu kwebembera emigyenzo eragiirwe ey'amabanga gaawe. Hoona ahabw'obureeberezi bwawe obu, ai Mukama, entumwa z'Omwana waawe okazongyeraho abeegyesa b'okuguma nibagyenda nazo kwegyesa enyikiriza, nikwo zaabaasize zityo kubuzya ensi yoona okwikiriza nizihwerwa abarangirizi abo. Ai Mukama, nitukweshengyereza, naitwe otuhe abaheereza nk'abo, ahabw'okuba titurikwebaasa, kandi ahu obuteebaasa obu burikutuhitsya, niho turikwetaagira obuhwezi bwingi okukiraho. Tataitwe Mushoboorozi wa byona, twakweshengyereza, heereza abagaragwa baawe aba obushoboorozi bw'obusaserdooti. Bongyeremu Mutima waawe enshuro y'obuhikiriire, batungye omwoga gubahikire ogu iwe Ruhanga waabasiimira, kandi engyesho zaabo zimanyirwe aha by'okureeberaho birungi by'entuura y'amagara gaabo. Batubeere abahwezi abeesigwa omu murimo gw'obusaserdooti bwaitu, kandi ahabw'obubangizi bwa Mutima Orikwera, ebigambo by'amakuru marungi bibaase kwana ebijuma omu mitima y'abantu kandi bijanjaare n'omu nsi yoona. Ka bakwatanise naitwe, babe abaheereza abeesigwa b'amabanga gaawe, ngu mpaho abantu baawe bazaarwe busya omu maizi ga Batiisimu, kandi bagaburirwe aha itambiro ryawe, ngu abasiisi beegarukyemu nibakukubuukira, n'abarwaire bakire. Ai Mukama, ka bakwatanise naitwe kutaagira embabazi zaawe ahabw'abantu abu baakwatsiibwe n'ahabw'ensi yoona. Mpaho reero amahanga goona gaamara gatyo kweteeranira hamwe omuri Kristo, gaba eihanga rya Ruhanga eririkwera. Ekyo twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omereire akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Amiina. Aba n'abasaserdooti obwire obu. Mbwenu kanshaba abasaserdooti aba baija aha sanctuary, you can take your seats where you have been so that we can continue with the celebrations. May I request the priests to go back where you have been seated. Reero abasaserdooti abasya mwaza kurindaho kakye aba ku bararuga aha mwanya ogu ogundiho, mwije mujware ebijwaro ebiine akakwate na n'obuhongyerezi. Abaakwayo ekyeshongoro, ori omusaserdooti obutwire bwona. Ekyaza kurataho mukuru w'abepiskopi naija kubasiiga amajuta garikwera ga Krisima. Katuhurikirize ebi araabe naagamba yaaba naakora ekyo. Mukama Yesu Kristo owishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okwiza ekigombe ky'abakristo n'ab'okuhongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo owishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo owishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinde ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Kwaya please ekyeshongoro. Mukama Yesu Kristo owishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinde ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo wishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Amuhura Aisha buzima. Kristo wishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo wishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo wishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge akurinda ahabw'okweza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okwongyera Ruhanga ekitambo. Mukama Yesu Kristo wishe yasigire na mutima orikwera n'amaani ge Akurinde ahabw'okwiza ekigombe ky'abakristo n'ahabw'okuhongyera Ruhanga ekitambo. Babarekwaya ate ekikwija kukurataho, abasaaserdoti aba nibaija kuba nibatamba ekitambo nibari izooba, haza nibakiira emitwijo kugiiha omu bakristo. Nahabwekyo omukuru w'abeepisikoopi buri omwe naija kumukwasa ekihongwa, omugaati n'eviino ebi tukozesa twaba nitutamba ekitambo kya misa. Nakyo katuhurikirize kandi tureebe oku araabe naakikora. Yakiira ekihongwa eky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Yakiira ekihongwa ky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Yakiira ekihongwa ky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Yakiira ekihongwa ky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Yakiira ekihongwa ky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Omusaseredoti. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Yakiira ekihongwa ky'okuhongyera Ruhanga ekyaruga omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegyereze eki orakore, kuratira eki orahongye, kandi amagara gaawe ogahikanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. gawe ugahika ibanga ry'umusaraba gwa Mukama. Yakira ecihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe gahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Yakira ecihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Yakira ecihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Yakira ecihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Yakira ekihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Yakira ekihongwa cyo kongera Ruhanga ekyarwa omu kigombe ekirikwera ky'abantu be. Yetegereze eki orakore, orakore eki orahongye, kandi amagara gawe ugahikaanise n'ibanga ry'omusaraba gwa Mukama. Ate n'abagore abadikoni mwaza kuzaho nimwe mukuru w'abepiskopi abakurisi eza kwikiriza abasaserdoti abari aha sanctuary bonka. Abasaserdoti, those who are seated in the sanctuary, kindly, you will represent us. You will represent us, those who are seated here at the sanctuary. Rero ko baraheze bakurisi abaziire, I have seen some other dignitaries. Chairman wa Leite, ahabwa Uganda yoona hamwe na Mbarara, noija kujwekyera abakristo b'obutosha. Honorable Member of Parliament ahabwa Mbarara City, omukyara, noija kujwekyera abebembezi ba gavumenti abari aha. Noija kurugayo omujwekyerwa wa AMDA, arugeyo noromwe ajwekyera abashomesa b'ekereziya bakateera ngoma. Nyine ekigombe wabikira muri omu murungi ku wakuba ori aha, nanishaba ngu ojwekyere abanyadiini. Rero abaziire nimwija kuguma aha ahi muri, tishonga ngu nookurisya owaawe wenka boona n'abaana banyu. Hati abandi abasigara twaza kuherezayo emitiijo yiitu, kandi abantu oku batebeekanisiibwe, ninshaba ngu abashomesa bakikore ninga ushers, twakiire emitwijo, tusimbe Ruhanga ahabw'ekiconco ky'abasaserdoti, abasaserdoti abatunga eriizooba 15, kandi hamwe na n'abadiikoni 8. Mukuru w'abashomesa bwakirayisizi yambarira ajwekyera abashomesa kandi mameya w'ekigombe kya Bikira Mariya Mwabuzi Murungi nareebaho na mameya wa Daughters Our Lady of Fatima nanishaba niiwe Sister Sikora Kyobutungi oija aha niiwe polisi y'abagore abandi nitwija kutunga omugisha w'okubakurisya ahabw'okuba tubaine na nyenkyakare n'omu mabaga gaabo na twaheza ekitambo kya misa. Mukuru w'abamucwa, mukuru w'abakyara abamucwa niiwe oija okurisye abagore abo. Abasigara kategorize ezindi twija kubeyongera obwire kubakye. I want to invite the team from St. Susanna gumizemu na n'ekitambo kya misa. Abo bahereze kukurisa muze kukurisa abaziire mushu go down, go down. Abo bahereze kukurisa, let us go down. Babaziire bingi. Abazaire abamara kuhitsya abaana banyu mugaruke omu myanya yanyu mugumizemu na n'ekitambo kya misa. Those who have been selected to bring the gifts in procession, kindly go to where the gifts are. Ababatoreirwe kushoronze omukiijo nibagira entaritari bakye omuriitwe kuza twagitebeekanisiza ahabw'okwenda kuguma omu buteeka. Those who have been selected to bring the gifts to the altar, kindly go to where they are positioned. Kandi abaraheze kukurusya mugaruke omu myanya yanyu. Bene taata katweshengyereze ekitambo kyaitu eki kisimwe Mukama Ruhanga Patiri omushoborozi wa byona. Ayi Ruhanga, owakunzire abasaserodoti baawe kukuheereza aha itambiro hamwe n'okuheereza abantu baawe, twakweshengyereza ahabw'amaani g'eri saakaramentu, aba obakundire n'embabazi zaawe bakushemereze omu mirimo yaabo y'obusaserodoti, mpaho bareetere ekigombe ky'abakristu ebirungi ebirigumaho obutoosha bwona. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Mwimutsye emitima yaanyu. Tusiime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Taata Orikwera, Ruhanga Omushoboorozi wa byona, Obutwire, buzimazima kihikire kandi n'ekirungi, haza n'eky'okutuhitsya aha kurokoka, obutoosha n'ahantu hoona okusiimira omuri Mukama waitu Yesu Kristo, Omusaserdooti nyaiteeka kandi otahwaho, owaataireho ekitambo ky'okugumaho. Niwe yaabandize kukwetambira ngu atureetere amagara, naitwe akaturagiira okuguma nituhonga ekitambo ekyo ahabw'okumwijukiraho. Omubiri gwe ogwatambirwe ahabwaitu nigutugumya twaba nitugurya, kandi eshagama ye eyaasheeshekire ahabwaitu neetwozya twaba nituginywa. N'ahabw'ekyo ka tweteerane na baamaraika n'ab'omu kikaari ky'eiguru boona, turangaane ekitiinwa kyawe, nitwimukiza hamwe nabo ekyeshongoro ekitaremuura, tugumize tuti. Ebihangwa byona bishemereire kukuhimbisa, ahabw'okuba byona obigabira amagara n'obuhikiriire omu Yesu Kristo Omwana waawe Mukama waitu, n'omu bushoboorozi bwa Mutima Orikwera. Kandi torereera kwerundaanira abantu b'okuhongyera eiziina ryawe ekitambo ekishemeire, ekitambwa omu nsi yoona. Ai Mukama, twakweshengyereza, emitoijo ei twareeta kukuhongyera, oikirize Mutima waawe agyeze, ehindukye omubiri n'eshagama y'Omwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu, owaaturagiire kutamba ekitambo eki. Omu kiro ki yaareebeziibweho, akakwata omugaati, yaakusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraahebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena, manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, Eshagama ey'endagaano ensya kandi ey'obutwire eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kunyijukiraho. Ibanga ry'okwikiriza. Ai Mukama Yezu, niturangaana okufa kwawe, nitusingiza okuzooka kwawe, Tutegyereize okwija kwawe. Nambwenu Mukama, nitwijuka okufa oku Omwana waawe yaayimiire ahabw'okuturokora, n'okuzooka kwe kw'ekitiinwa n'okutemba kwe omu iguru, kandi twine ekihika ky'okumutangirira naagaruka. Reero nitukusiima, nitukuhongyera ekitambo eki ekihuriire kandi ekirikwera. Twakweshengyereza, yakiira omutwijo gw'Ekelezia yaawe, otoore owaahongwa ou waakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisi b'omubiri n'eshagama ye, otwijuze Mutima Orikwera, tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. We wenka atuhindure omutwijo gwawe ogw'obutwire, tubone kubagana empungurano n'abahikiriire baawe, muno muno Mariya oshugaine nyina Ruhanga, n'entumwa, n'abajurizi, n'abahikiriire boona, abu turikwesiga kuguma nituhwerwa eshaara zaabo. Ai Mukama, ekitambo eki ky'okugarukana naiwe kyongyere kyongyere kukaaza n'okurokora ensi yoona. Kandi abantu baawe abakiri omu nsi obahamye omu kwikiriza na rukundo, omu bumwe n'omuheereza waawe Paapa waitu Leo, n'omuriisa waitu Lamberto, n'abariisa abandi, hamwe n'abaheereza b'abantu baawe, kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egi ei waateeranira omu maisho gaawe, kandi abaana baawe boona abataataine obagirire embabazi, obeegarurire. Ijuka beene waitu abaafiire, hamwe n'abantu boona abaarugire omu nsi egi nibakukunda, oikirize kubaakiira omu bukama bwawe, obu turikwesiga kunanukiramu obusingye bwona, tuhangire amaisho ekitiinwa kyawe, ahabwa Kristo Mukama waitu, ou oheeramu ensi ebirungi byona. Ahabwe, hamwe nawe, kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okuhaisibwa byona n'ebyawe, Ruhanga Paaturo Omushoboorozi wa byona, obusingye n'obusingye. Omujuni nk'oku yaatuhabwire n'oku yaatwegyeise, ka twehangane kushaba tuti, Tataitwe ow'omu iguru, Obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe eriizooba egabo yaitu y'obutoosha, otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abatushaariza. Otatureka tukoohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, otujune akabi koona, otuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko koona, obu tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, wagambira entumwa zaawe oti, Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka nyikiriza y'Ekelezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogihe obusingye n'obumwe, iwe omereere okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Ka tutengyeserane obusingye. nk'ifubo kwonka kandi n'okworekyerera abantu aho omugabuzi yayemerera. Rero imwe okutunga Yezu tumutunge n'ifubo, noyetaaga kwirira haihi na nahi wareeba omugabuzi omu maisho ga tenti yaawe aho, okatunga Yezu na n'ifubo. Ahasigara ebyeshongoro ebiine akakwate na n'okuramya Yezu na n'okumutunga omu mutima n'omu mazima, kabibe nibyo byagyenda omu maisho. Omubiri gwa Yesu n'ekyokurya buzima, eshagama ya Yesu n'ekyokurya buzima. Yesu nyakutuma, iwe magara ganje. Kumonese egabo yawe. Iwe murinzi wanje, iwe mukwanje banje. Kumonese egabo yawe. Iwe muwezi wanje. Kumonese egabo yawe. Niwe nyakubukaza, niwe nyakunanura. Kumonese egabo yawe. Ekyeshongoro kyaza kuratayo n'ekyokusiima kandi buzima kwo tushemereire tusiime Ruhanga. Nahabwekyo ekyeshongoro twaba nitumaririra abo abatakiizire bariyo nibaija aha rutaari kuruga kugaburira abantu entanda erikwera, nitwija kukurasyaho ekyeshongoro ky'okusiima. Kwonka abaana mubiikirize, ogwo waabatwara ahi yaabatwara nawe obasiimireyo, obaheereze akaanya barabeho. Kwaya, ekyeshongoro ekiine akakwate na n'okusiima ahabw'eki twarya. Reka nkusiime, Mujunikano Mugabe. Mbwenu twena katucecekeho akanya kakye tutebeekanise emitima yaitu reero tukatwara eshaara y'okusiima. Katushabe. Ai Mukama, ekitambo eki ekirikwera eki twatamba tukakibaganaho kireetera abasaseredooti baawe aba n'abantu baawe boona amagara masya. Barinde bagume beeteeraniire naiwe omu rukundo yaawe etahwaho, batyo bashemererwe kubarwa omu ka yaawe erikwera. Eki twakikushaba nituraba mu Kristo Mukama waitu. Kare mushutame. Ekyaza kukurataho, mukuru w'abeepisikoopi yaaza kutunga omugisha kuruga aha basaseredooti basya aba. Mbwenu kanshabe boona baije omu maisho bamutengyere omugisha. Mukama abe niiwe. Ruhanga omushoborozi wa byona akuhe omugisha, Tataitwe na Mwana na Mutima Orikwera. Ogume n'obusingye bwa Mukama. Yaabura imwe mumukwate n'aha mutwe, omugisha gutaahiremu kimwe guhikiremu kimwe n'omu ntono. Eh, mwena mwa obusya nibwira. Ate naimwe nimukwata aha mutwe gwa Archbishop. Ruhanga n'ow'amaani mumuteerere omu ngaro bantu mwe. Very good. Reero nk'oku baaheza kuheereza omugisha mukuru w'abeepisikoopi, hati twena twaza kwemerera naitwe batutengyere omugisha. Boona nibaza kwemerera aho omu maisho gaitu bakwatanisize hamwe batuheereze omugisha gwa Mukama. Mukama abe naimwe. Ruhanga omushoborozi wa byona abahe omugisha, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera. Mugume omu busingye bwa Kristo. Twaza kutunga omugisha gw'okuhendera ekitambo kya misa, reka tugume twemereire. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangirane Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoborozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashuumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Mugyende mwatumwa. Ka mbashabe mushutame. Mbashabe mushutame mwikaikane. Reero nyineeka Archbishop w'ekyanga ekya Burengyerwa-izooba yaaza kugira ebi yaatugambira kandi na n'abagore aba abasaseredooti abatume. Mwebare kwija baingi muti tukeeteranira hamwe kusiima Ruhanga ahabw'ekiconco ky'okwikiriza kandi tusiima Mukama otukunzire oburengye akatuheereza aba basaseredooti nyamwingi kwonka tibakamara kwonka omu rukundo ye naguma natwongyera natwongyera natwongyera. Mbwenu tumusiima tutiine bugarukiro. Abaseruruta aba ninza kubaheereza ebaruha zaabo ez'okuhamya ku baatunga obusaserudooti n'abandi ku baatunga obudiikoni. Reero omu omu bahaasi ey'okwija kubaheebwa harimu egyo ebaruha ey'okuhamya ku baatunga obusaserudooti, harimu ebaruha ey'okubaheereza obushoboorozi bw'okutungisa isakaramentu rya penetensiya, harimu na n'ebaruha y'okubatuma. Kandi abatunga obudiikoni bo nibaija kutunga ebaruha ey'okuhamya ku baatunga obudiikoni, reero eby'okubatuma nibaheza kutunga obusaserudooti. Omusaserudooti Gilbert Atwine owa Rwentunda twamutuma omu senta ya Kitwe Ntungamo. Omusaserudooti Francis Kaboine twamutuma omu ishomero St Mary's Vocational School Kyamuhunga nk'omuhwezi wa chaplain, assistant chaplain. Omusaserudooti Fred Karugaba owa Kashorero twamutuma omu senta ya Ngarama. Omusaserudooti Onesimus Chanda Chanda Onesimus Chanda owa Kenya na Kyezimbire twamutuma okuhwera bwana mukuru omu parish ya Rushangi. Sacerdote Albert Joseph Mbarebaki owa Kibona Parish twamutuma okuhwera bwana mukuru omu senta ya Nyakyera. Omusaserodoti John Mugumya owa Kitabi Parish twamutuma okuhwera bwana mukuru omu parish ya Nyamutanga. Omusaserodoti Deus Murinde owa Ibanda Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu senta ya Nyakitoko. Omusaserodoti Patrick Musiime owa Nyamutanga Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu senta ya Rwoho. Omusaserodoti Erasmus Nagasha owa Kishariro Center twamutuma kuhwera bwana mukuru omu senta ya Kashorero. Omusaserodoti Bonaventure Natweta owa Nyakishojwa Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu parish ya Kakoma. Omusaserodoti Julius Nkahebwa owa Rugazi Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu parish ya Mabonwa. Omusaserodoti Stephen Sande owa Butare Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu senta ya Rwensinga. Omusaserodoti Lawrence Serungaya owa Rubindi Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru omu parish ya Kashekuro. Omusaserodoti Emmanuel Tugumisirize wa Kabuyanda Parish twamutuma kuhwera bwana mukuru wa Kakindo Center. Yenda kubasiima abantu ba Mukama mwe mwebare. Eri n'isharuura rirungi kwonka kandi mutuhweriire mutuhweriire aba aba abasaserodoti aba twabatunga ahabw'obubangizi bwanyu, obubangizi bw'ebihaburo, obubangizi bw'eshaara na n'obubangizi bw'ebikwato nyamunonga esente ezitwejuniise okubatendeka. Nimbasiima ntiine bugarukiro. Mukama ahi mwiha n'ahi murikuba nimwiha kutubangira omwoga ogu ogw'okutebeekanisiza ekereziya abasaserodoti ayongyereho emirundi mingi. Mwebare munonga. Mbwenu abadiikoni, eh, yes, abadi, abasas, hariho omusaserodoti otari otari w'eitware rya Mbarara kwonka nazaarwa omu itware rya Mbarara, tuzamuheereza ebaruha erikuhamya ngu twamutungisa obusaserodoti. Niwe Father Kahinda Simon Peter ow'aba Missionaries of Africa ba White Fathers. Mbwenu Father Simon Peter aije oyakiire Ebaraha yaawe. Reero abadiikoni, omudiikoni Ahimbisiibwe Jude, ija oyakiire eyaawe. Ah, yakiira kare. Akora omu iguru Marius. Timukureeba ngu ariyo naakora omu iguru? Baguma Evarist. Birungi Leonard. Nasasa Sostin. Deacon Ninsiima Innocent. Deacon Nomuhangi Gilbert. Deacon Twinomugisha Felix. Mwebare munonga. Webare mukuru w'abeepisikoopi okutuhitsyaho ebyo ebi waakora. Now it is this time that we are going to invite the missionaries of Africa to also send out one of them, the missionary of Africa, to the mission. The newly ordained priest, Reverend Father Simon Peter Kahinda, is a member of the Society of the Missionaries of Africa. He will soon be going on a mission to another country. The provincial, the delegate, is here, and now I'm officially inviting him to come and do the sending. Your Grace Lambert Bainomugisha, Archbishop of the Archdiocese of Mbarara, on behalf of the Society of the Missionaries of Africa, and on behalf of all my confreres who are working here in Uganda and in other countries in the Eastern Africa province, I want to say a big thank you for the sacrament of holy orders which you have just conferred to our confrere, Father Simon Peter Kahinda. It is with your consent, your support, and that of all the entire faithful people of Mbarara Archdiocese that I send him to the mission. This sending out on mission is also a sign of the generosity of the Ugandan Church as a family in respect to the Universal Church. The wish of Pope Paul VI, Africans become your own missionaries, is becoming a reality once more today, and we give thanks to God for that. Now to my dear father Simon Peter, since the beginning of the church, men and women accept to leave their families and their countries in order to answer to the call of Christ to go into the world to announce the good news of salvation. You have heard this call and you have answered. Since the date of your oath, you have become part of our missionary society. Today, in front of your brothers and sisters of the Archdiocese of Mbarara, I, on behalf of the Superior General of the Society of Missionaries of Africa, Father Stan Lubungo, officially send you out to the mission in Algeria. To be a witness to the gospel of the Lord. Father Assistant Provincial, I accept the mission you have conferred to me on behalf of the Society of Missions of Africa. I pray that through my life example, I may be able to help my brothers and sisters in Ouargla, Algeria, to know Jesus and the love of God the Father for all humanity. Now I turn to you, my Lord Bishop. It is in your diocese that I was born, grew, and nurtured my vocation. In accepting to go far into the world, is also in the name of the local church that I desire to carry the good news of our Lord Jesus Christ to our brothers and sisters in Algeria, in order that they too may taste the joy of being children of God who love all people. I humbly ask you, Lord Bishop, for your journey mercies, and to all of you for your journey mercies. I ask for your blessings, my Lord Bishop, and of all of you, my brothers and sisters here present. Dear Father Simon Peter Kahinda, I am rejoicing that you have become a member of the Society of the Missionaries of Africa. You are now a priest of Jesus Christ, and you are soon going to live in the midst of our brothers and sisters in Algeria. We are happy and much honored that you are our missionary ambassador to the people of Algeria. Today, I entrust you to the Lord that he may give you that he may give you the grace to fulfill your mission. May God the Father, the Son, and the Holy Spirit bless you. May the Holy Spirit assist you everywhere you go, and may your prayers, our prayers, accompany you and sustain you every day. I pray. I pray the Lord that many other youth may follow the example of Father Simon Peter Kahinda. May the name of the Lord be blessed now and forever. Amen. I invite you, all you, my brothers and sisters gathered here, to manifest your consent to allow Father Simon Peter Kahinda to send to go in mission with a very loud hand of applause. Now to entrust Father Simon Peter Kahinda into the care of the Blessed Virgin Mary, all his confreres, missionaries of Africa and the missionary sisters of Our Lady of Africa here present, are invited to come forward to sing together the Santa Maria, the hymn of the Society of the Missionary of Africa, White Fathers and White Sisters. May I kindly invite all of you to come forward and sing that particular song. All the missionaries of Africa, if there are any white sisters, maybe also the associates of the missionaries of Africa, come forward and sing together. Sancta Maria, succurre miseris, Juva pusillanimes, refove flebiles, ora pro populo, interveni pro clero, intercede pro devoto femine o sensu, sensianto me. Dum Iuvamen, quicumque celebrant tuam sancta commemora Passionem. Our Lady of Africa. Okay, mubaterere omu ngaro ez'amaani ez'amaani ez'amaani. Father Simon Peter akora ikaari gyeriyo ndamukize Father Kyererezi. Waza kugyenda oije ongambire mukomere ensenene. Katugaruke tuteere omu ngaro. Your Grace, thank you so much for leading us in this sacrifice of Mass and all those who have participated. I know all of you are important to us and to God, but allow me single out some of the delegates that I'm going to introduce quickly. And then we are having to we are having only three speeches, which will be very brief, and then we go for lunch. I want to begin with the delegation from Congo. The delegation from Congo, please stand up for recognition. Hariho abantu abaruga Congo bingi hwabo kuba Simon father niyabiire nakorera. We have a delegation from Kenya. Those from Kenya, stand up for recognition. Karibu sana. We have a delegation from Hoima Diocese. Mwebare kwija kandi nayo wabo babiineyo mikoro kwonka bo bakunda kuba niitwe. We have the foster parents from Gulu Archdiocese. Wherever you are, Wafoyo Bino, Wafoyo Matek. We have a delegation from Germany. Thank you so much for being with us and for your support. Allow me to introduce a delegation also from the United States of America, particularly from St. Susanna. Thank you very much for being here with us. Mwena ntubakira. Your Grace, allow me introduce Honorable Atukwase Bwaika Rita, woman member of Parliament from Mbarara City. She's here with us. We have Honorable Winnie Byanyima, Executive Director of UN AIDS. Tukuhererira, mumuterere omu ngaro. We have Mr. Gervase Ndyanabo, the head of Leyte, the Archdiocese of Mbarara, and at the same time, the whole of Uganda. Mumuterere omu ngaro. We have Engineer Dr. Silva Mugisha, Vice Chairperson, Leyte, and the Chairperson of Kitabi Parish. Kandi Director wa Maizi. We have Mr. Charles Kiberu, Kau, Kiruhura District. Mwana witu webare kwija. We have Mrs. Justin Bareche, City Clerk, Mbarara City. Yebare. Allow me to recognize Mr. MC Bernard, Deputy Cow, Isingiro District. Mrs. Catherine Behangana, the Vice Chairperson, AMDA, and your dear husband, Apolinari. Stand up for recognition. Thank you. Otafeerwa aha Tayari West. Wiikenda egi aha Tayari West. Juliet natukunda nuwuha? Nkazarirwa omu kyaro nibakyeta Bugamba omu district ya Rwampara hati. Okukura kwangye it was not easy because taata akafa ndi omu P5. Mummy yaija yamukurata ndi omu senior 4 so naba head of a family at that age. Turambura abayinyuza turambuza taha niho turarekodingira manya biki mbuza eh nti niiwe Bahinyweza ati mugambira nti haza wakundeeba nti ndunda akaruma antwara anyoreka omukazi murungi akashutami omu birahuri Liz Nkongi mugambira eki ndikwenda. As I prepare to give you some just few announcements. The first speech is from the chairperson Leyte Council. Omwami Gervase Ndyanabo ntikiirira. Yaaba naija noomanya nawe n'omukozi w'omu media, mbwenu niinyenda kusiima all the media fraternity. Tinaabazamu ebitongore byona kwonka abanyamahurire mwena, Radio Maria Uganda, Mbarara, imwe nimbasiima munaku omutaano ahabw'okuba turi aha mbeho ezi kandi nikirungi munonga okuba naitwe. Mbwenu Omwami Gervase Ndyanabo naninshaba ngu omuzindaaro shana ogukwate ahabw'okuba nooba noyenda oreebe na Archbishop aha maisho kandi obundi obura kuhinduka gye. Yebare. Yebare munonga Father Deus Dedi Tekikonda Njojo. Ow'ekitiinwa munonga Lambert Binomugisha Archbishop wa Mbarara, Vicar General, abasaseredooti mwena na munonga abagore b'eriizooba, abadiikoni, abanyadiini mwena, abantu ba Ruhanga mwena mwasiiba kurungi. Mbwenu eri izooba n'ery'omutaano. Nk'oku omuriisa yaagamba omu Archdiocese yaitu, eri izooba twatunga abasaseredooti baingi nk'okwongyeraho n'aba esande ehweire babiri, abasaseredooti 17 omu mwaka gumwe, mukiteerere omu ngaro n'abeeshengyereza. Nimbashaba mwongyereho n'ow'okuteera akaara akateere, ahabw'okuba obu twaba nitushoma misa, Father Deus Dedit yaaba aguma naatugira ati engaro mube murekire, mbwenu ezi mwayanga kuteera buri muziteere hati. Ahabw'obukuru bw'obusaseredooti nooreeba abantu abaijwire abaija baingi bati, bakashutama omu buteeka, buri kimwe kyaba nikigyenda omu maisho baakikuratira, bashemereirwe, mbwenu ekyabaaha nikyo ekyo, eky'obukuru bw'obusaseredooti. Father Ekikondanjojo yaayebaza abantu mwena emiringo mingi, niinyenda kwongyera eiraka ryangye ahari ye, naanye nyongyereho okubeebaza. Hati abasaseredooti tihaine omuri omwe omuribo arikugira ati nyowe ati nyowe ndi ow'amaani nkakora n'agangye goona naabutunga. Buri omwe Kristo naamubaganisiza aha busaseredooti bwe, buri omwe yaaza kutebya sitore ye, buri omwe aine sitore ndaingwa. Mbwenu n'ahabw'ekyo niinyenda kubatabaarutsya, mutabaarukye buzima kandi mbeebaze. Mbeebaze okwakiira okwetwa kwa Ruhanga mukaikiriza ngu mube omusaseredooti nkawe Kristo omu bigyere bye. Mwebaare, mwebaare munonga. Kandi abatunga obudikoni nimwe nimbatabarusya, mwebare kutekinga step egyo, kandi nkwatanise n'abakristu bataahi bangye nitubashabira ngu omu biro bitari bya hare, nk'omwaka ogurikwija, nk'eshaaha nk'egi, nk'eizooba nk'eri, tugarukye aha tukiriite. Tikwe? Mwebare munonga. N'obu turatwayebaza mwena, kwonka munkirize ngarukyemu nyebaze omuriisa n'abo abarikukora nabo, vocations director n'abandi, n'abandi baingi okwenegyeza orweto omu diocese yaitu egi, omu archdiocese yaitu. Nitukibetagira kimwe, mwani murende bagaba bagaba aba, kwonka ningira haguma bambagira kukasha owaitu tukaba tatugamba ahabw'okuba tibakamazire nk'oku omuriisa yagamba, Mukama naguma natwongyereraho, natwongyereraho, kandi itwe tushemereirwe na munonga itwe abakristu ahabw'okuba aba nibaija kutuheereza kandi twine obwetaagi bwingi munonga. Waza kubara ebyetaago byaitu ei tukwetaaga abasaserodoti na muno muno omu kutungisa amasakaramentu na n'okubaho tukabateekyerereza ebyetaago byaitu, obujune bwaitu, but also plus our hopes, byona nimubihurikiza kandi naitwe naitwe mutugambire ebibakwiseho naitwe nituza kuhurira. Omu iziina ry'abakristu boona, eky'okubanza nimbatabarusya nk'oku naanagambire, kwonka ekya kabiri niinyenda kubaraganisa ngu nituza kukwatanisa naimwe omu kwongyera omu maisho omu kujanjaaza obutumwa bwa Kristo. Na naitwe abakristu nitubakwasa. Nangwa kangira akandi aku naagamba. Omu, omu, omu kihandiiko kyangye ekiri omu katabo omu, haine ahi ndikubakurutsya nk'abariisa. You are shepherds. Nangwa eky'oburiisa nitukira kukigamba aha ba bishopu, kwonka naimwe muri abariisa, nimukwasibwa eisyo rya Kristo. Reka mbeehanangirize ngu obumwe ku bakukweta omuriisa, oyenda kukwata enkoni oriise nka ziriya ezi oku bakuriisa entaama ez'omu ishwa. Nimbashaba ngu abakristu ninga abo boona abakukwasiibwe n'abeishemwe, n'abeishemwe naiwe omuri Kristo. They are not a flock to be managed. They are brothers and sisters in Christ with whom you are called to share the mission of evangelization. Ekyo nakigambira aba na n'abandi mwena, n'ekintu kikuru munonga. Mbwenu ahabw'obukuru bwa ordination, mbwenu eri niryo izooba omu archdiocese ningira erikukirayo okuturundaana twena. So munkirize ekya ordination nkite aha rubaju kakye ngaruke nyebaze aha bindi ebintu. Babagambira aba abarugire kutoranwa kwebembera obukiiko bw'abakristu omu archdiocese yoona, ekirugire kubaho omu myezi ehweire, kandi abantu boona bakyakiire kurungi munonga omu archdiocese yoona. Niinyenda kubatabarutsya kandi mbasiime ahabw'okwikiriza omwoga ogwe. Mwebare! Mwebare munonga. Abamwe bari aha, abaingi okukiraho aha tibariho. Omuri abo abu tukiine aha kakiiko aka Archdiocese, twineho Vice Chairman waitu Dokita Silver Mugisha, baaba bamugambire, ninkushaba ogarukye oyemerere. Twineho Secretary General, Omwami Emmanuel Mbarebaki, na n'abandi ahabw'obwire. Niinyenda kugaruka kubasiimira ebintu bibiri. Tukabeeta, tukaba turi aha, twabanjurira projects za, za diocese, emwe omurizo okwombeka enju y'omuriisa, mukakyakiira, mwatutwera, mbwenu project eryo eriyo neegyenda omu maisho munonga, abaagura obutabo. Ekishushani mwakireeba. Mwebare, mwebare munonga. Ekya kabiri, tukabateerera omuranga, twayetoroora Archdiocese, tukubanjurira eki twayetsire AMDEF, Archdiocese of Mbarara Development Foundation, n'omu katabo harimu ebyafaayo byayo. Again, Dr. Silver Mugisha ni Vice Chairperson waayo, na n'abandi members ba ba board bari aha, abatunga akatabo nimureeba amaziina gaabo. Kwonka ekikuru munonga n'okugira ngu mwena abari aha n'abandi abatari aha, baingi abatari aha, mukakyakiira kurungi, omu iziina rya board nangwa omu iziina rya president w'eki kigombe, niinyenda kubasiima ngu hakarundanwa esente ezikurenga biliyoni 3. Mwebare, mwebare munonga. Kandi hariho plan z'ekizimbe, ez'esente niziza kutandikira akombeka ekizimbe. Plan ziri kushohora, kandi board neija kuguma nebanjurira byona nk'oku birikugyenda. Ekyamuheru, ahabw'omwaka ogu ogw'ekijaguzo jubilee, nyenda kwakira aba AMDA abaihireyo kugira oruramaga rwabo aha kereziya enkuru, kandi nibaija omu Sande erikwija. Aba AMDA, mwebare munonga. Itwe abakristu nitubakiira kandi nitubasiima ahabw'okwija kutusyaho obuheereza. Nibwija kuba nibabagambira ebirikukiraho. Mbwenu ekikushemberayo kimwe, omu iziina ry'abakristu mwena, niinyenda kutengyera abagore baitu aba omugisha. Amiina. Ngu eri izooba omwo omunda harimu akantu kakye munonga, kwonka. Chairperson waitu yagamba kurungi munonga kandi yahana abagore. Speech erakurateho niyo wajwekyera abasaserodoti ninga shi abagore b'eriizooba, kwonka omusaserodoti omwe omuri bo yaaba nayirira aha. Episcopal Vicar for Catechists for Father Paulino Mukasa nayijusya ba bwana mukuru aba parish ezoona ez'omu Archdiocese ya Mbarara ku omushomo gw'abashomesa abakazi nigutandika ebiro 27 by'okwezi kwa munaana 2025 okuhitsya ebiro 30 by'okwa munaana 2025 ahari Yesu Ahuriire Karama. Abashomesa abakazi mwena hamwe n'abahwezi b'abashomesa abakazi nimushabwa kuyamba abashomesa banyu, nibaija kuba nibashashura 60,000 zonka. Kyarangwa Father Paulino Mukasa, Episcopal Vicar for the Catechists, kandi ori aha. All the priests, all the clergy are invited for the Sanctification Day on 28th August at 10:30 a.m. at Nyamitanga. Please attend in person. Mukuru w'abeepiskopi, Vicar General, abasaserodoti mwena, muno muno abagore, abadiikoni, abaami ba gavumenti, abantu ba Ruhanga mwena, buri omwe omu kitiinisa kye. Omu iziina ry'abaheza kutungisibwa obusaserodoti n'obudiikoni, Nintwara omugisha ogu kusiima Ruhanga okutuhitsya aha izooba eri. Your Grace nitukusiima ahabw'okutweta okatutuma omu matendekyero kandi obwire ku bwahika twaheza kusiimwa ahabw'obubangizi bwa Ruhanga okatutungisa Isaakaramentu rya Ordin ahabw'obudiikoni n'obusaaseredooti. Your Grace webare munonga. Mukama akurinde. Nitusiima Vocations Director kuri orweto ahabwa Diocese yaitu ya Mbarara, Rev. Father Sansio Agaba ahabw'okutuhwera n'okutuhabura tuketaba eiraka rya Mukama. Father Sansio webare ahabw'obuhabuzi n'obuhwezi bwawe. Abasaseredoti mwena abu tukozire nabo omu butumwa, ba bwana mukuru baitu n'abandi boona abu batuhwereire omu butumwa tukutendekwa, abatwegyeise omu matendekyero gatari gamwe na gamwe, abashomesa, abaseminariyo abu tushomire nabo, n'abantu ba Ruhanga mwena ab'emitima mirungi abatuhwereire kuhika aha isaakaramente rya Ordin. Nimwebare, mwebare byona ebi mukozire. Ababaire nibatufaho nibatuheereza ebikwato nka fiizi, ebitabo n'ebindi bikwato ebituyambire omu kwega. Our benefactors, benefactresses, nimwebare omurimo ogu mukozire. Omuri abo harimu Father Bashobora akwatiireho enamba mpango ahariitwe omu kutendekwa kwaitu kw'obusaseredooti. Father, webare. Our foster parents from the Archdiocese of Gulu, Wafoyo Bino, Wafoyo Matek, Jifoyo Yesu Kristo, thank you for coming. You are most welcome to Mbarara. Nitushaba ngu mutushabire. Emyoga eyatwasibwa ahabw'obudiikoni n'obusaseredooti ngu Mukama atuhwere tubaase kugihikiiriza kurungi. Naitwe nitubaganisa okubashabira tushabirane kandi nk'oku turi abaramagi b'amatsiko twongyere kuramaga hamwe omuri oru rugyendo rw'okwikiriza, tukundane kandi twakiirane reero ngu obwire bwaba bwahikire hatarigira n'omwe omuriitwe owaaburaho. Nitubendeza okugarukayo kurungi n'emigisha ya Mukama. Naatsigara ndi Rev. Father Erasmus Nagasha, ninzaarwa omuri Kishariro Centre eri omuri Ntungamo kandi naatumwa kukora obutumwa bwangye bwa Mukama omuri Kashorere Centre eri omuri Buhweju. Nka Oscar oku akukora owanyu naiwe za Buhweju. Nikwo kiri. N'okuhaanisana. Aba Nyamitanga Parish nyenkyakare twine misa ibiri zonka nimumanya twine abagore. Nyenkyakare niza kushoma shaaha emwe kandi hariho na misa eya shaaha ina. Ezindi ez'ahagati aho n'ezikweyongyeraho aha mutwe twaziihaho. Mwebare. May I invite the representative of the government. We naayemanya, naija kwongyera kweyanjura okukiraho, kandi abajwekyerwa baingi tibaabaasa kuba aha, ahabw'okuba naanaabagambiire ngu bari omu Delegates Conference. N'ahabw'ekyo mutakaagira ngu tibaabaho, kwonka nikyo kyabaho. Ka tumuteerere omu ngaro yaaba naija omujwekyerwa waitu ahabwa Mbarara City ow'akatambaara. Waakareeba nawe waamumanya. Your Grace the Archbishop, the Vicar General, Honorable colleague, a Member of Parliament, Honorable John Ntamuhira, the Honorable Winnie Byanyima, abazaire, abazaara, abafather n'abadiikoni, our dear guests, and most especially all the way from Ohio, the US, and Germany, you are most welcome. My name is Atukwasa Rita. Bwahika, and I'm a member of parliament for this beautiful city called Mbarara City. And I would like to take a special moment to welcome you to Uganda. But above all, thank you very much for the great contribution and the partnership that you bring to us, Uganda. Ninshaba munkwase n'omuhimbo tuterere omuriisa omu ngaro, tuterere n'abaziire omu ngaro munonga munonga, kandi tuherurukye n'abagore bitu b'eriizooba. Aha bwa gavumenti, ninkunda kusiima omuriisa ahabw'omurimo omuhango ogu arikukora, nawe n'omuzaire okubaasa kukwasa omwoga ogu buri mwaka buri mwaka, nkaitwe nk'abanya-Uganda okutwongyera abasaserdoti n'abadiikoni. Ekereziya na muno muno eriizooba Ekereziya Katurika, ningira obundi aho etari na gavumenti ekagumiirwe. Twena nitukimanya ngu omukworora gavumenti n'ekereziya turi haihi n'ekereziya, obundi gavumenti nayo etushangishiriza aho, ahabw'okuba obwebembezi, okushoma, okujanjaba, emirimo egi yoona ekereziya nekwatanisa na gavumenti okureeba ngu nkaitwe abanya-Uganda twabaho, twaguma turi omu muringo ogwine obwongo obutebeekaine, twaguma obundi n'abatakubaasa nibashomesa abaana nk'oku mwabihurira. Kwonka na muno muno okugunjura itwe abanya-Uganda okurugamu ab'omugasho, tukaba ab'amazima, tukaba emanzi, kandi tukahikiriza emirimo yaitu ey'obukristu hamwe n'ey'abanya-Uganda mwena. Ahabw'ekyo omuriisa, ninkusiima ntiine bugarukiro, kandi nkihamya ngu n'abasaserdoti aba abu bagaba buzima nibaza kuheereza itwe abanya-Uganda mwena. Ahabw'ekyo nanye nk'omukristu tukwataniise n'omwoga gwaitu, kandi niitwe tureeberere abasaserdoti aba. N'ekyamazima babeeta abariisa, konka obundi n'owakuba nooriisa entaama nayo wagitwara aha maizi neikirize kora ki. Mwenyo nanye nimbasiima okwongyera omwoga ogu abu bagaba okubakiira kurungi omu kukuuma obusingye hamwe n'ekitiinisa eky'obuntu. Ekyaha muheru, ninsiima ahabwa orweto rw'obusaserdoti okutubangira itwe nk'abanya-Uganda. Ni kingi n'omu bizibu n'omu mashemererwa nibaba bari naitwe, kandi n'emyoga emingi ei babasindika omu parishes n'ehi babata niitwe bakuba baheereza. Mbwenu nk'oku tukubangira abandi bantu, niitwe nk'abanya-Uganda abarungi twongyere okubabangira. Ekyaha muheru, eki n'ekyangye nk'omuntu, nimbatwisha esaara, nimbatwisha obuhagizi. Nimukimanya ebi tutwiremu, kwonka ndi aha, kandi ahabw'amaani ga Ruhanga ndi omu mikono yanyu. Mbwenu tukuheereza ekereziya, turikuheereza Uganda yaitu. Ninyongyera okukibiijusya ngu nagwo n'omwoga gw'omukristu okuronda omwebembezi ohikire kandi buzima okuri aha mutima arikubaasa okukuheereza. Mbwenu n'ebyo, omu izina rya gavumenti nimbendeza obugwagye ahi muraaze hoona, kandi nyongyera nanye omu maani agangye kubashabira omugisha ngu Ruhanga abaturindire mubaase kukwatanisa naitwe okworora Uganda yaitu. For God and my country, mwebare munonga. Yabariho narebo mumuterere omu ngaro. Aza kuhendera. In this booklet, check on page 31. Mureeba aha page ya 31 omu kitabo ekyo eki twaba twine, hariho eshaara ya, ya, y'ekyesiimo. There is the prayer. the Jubilee Prayer 2025. For those who do not maybe take the Runyankore version, you will silently recite the Jubilee Prayer in English. And then for us, we shall say it in Runyankore Rukiga. Nitwendiza kushoma eya Runyankore Rukiga. Twenda kuturaheze twaheza kwemerera, ninza kugyebembera, rero kwerahwe abakwaya nibaija kutayo ekyeshongoro ky'okuhendera eky'omuzaire Maria. Then we shall recess. Kuturahike hariya steps aho, Your Grace, we shall have some pictures, photos, a few of them, and then we go for lunch. All of you are invited for lunch. Kandi ari abatariire jakiguta nyenkyakara ije kabuyanda nitwe twideyo embaga. Mwebare munonga. Nasigara ndi Father Deusdedit Twesigye, pastoral coordinator kandi ekikonda njojo. I sign off. Atwemerere tushome eshaara egi. Omu izina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Tatiito w'omu iguru, nitukushaba ngu okwikiriza oku watuheeriire omwana wawe Yesu Kristo n'omuriro gwa rukundo ogwahimbirwe Mutima Orikwera omu mitima yiitu bitwimusyemu amasiko g'okwija kw'obukama bwawe. Eneema yawe neekatuhindure abaheereza barungi b'okujanjaaza amakuru marungi omu bantu hamwe n'omu bihangirwe byona, obwo tworekyerire iguru risya n'ensi nsya, obw'amaani g'omubi garihwerekyerezibwa n'ekitiinwa kyawe kikaaka ebiro byona. Ikiriza eneema y'ekijaguzo eki erikwera etuhindure abaramagi b'amasiko g'okubagana aha birungi by'iguru. Nitukushaba ku eneema egi ejanjaaza okushemererwa n'obusingye bw'omujuni omu nsi yoona. Aye Ruhanga waitu ohikiriire, ekitiinwa n'okuheisibwa n'ebyawe obusingye n'obusingye. Amiina. Omu izina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Kwaya, tugyende nk'okutwija ebishushani niza kubiteereza omu maisho ga cathedral. Mwebare. Kusaba abasasedoti, abanyadiini, media seminarians, muze kutugira kyamushana omu administration. AMDA members can they go for lunch in the administration block. Our foster parents from Gulu na n'abaziire abareeta abatoranwa kubanjura omuriisa abatunga obusasedoti n'obudiikoni, nimwe muze omu administration. Mucwa muze omu Nyamitanga College of Business Studies. Abiza mushendekyerize abadiikoni n'abasasedoti, hati abagore mwena nishaba muze omuri Nyamitanga College of Business Studies, kandi murabire omu maisho ga parish. Turabire aha ruguudo orukuraba omu maisho ga Caritas. Turaba aha ruguudo orukuraba omu maisho ga Caritas. Kwaya. Abashomesa, Mucwa, abantu mwena abagyenyi abaruga omu parishes za Mbarara Archdiocese, Heads of Institutions, Laity Executive, imwe kanshabe muze omu administration. Ningarukamu kubiijutsya aba. My name is Flight Captain George Michael Mkula, running for the office of the National Resistance Movement, Vice Chairman in charge of Eastern. The National Resistance Movement is anchored on four key pillars, and that is patriotism, Pan Africanism, social economic transformation, and democracy. General Yoweri Kaguta Museveni, our revolutionary leader, has run this country and brought total peace and stability from the north to the south, east to the west. We now have a duty in the next term, in our manifesto, to ensure that we capture the key points of social economic transformation by reducing poverty in our population, improving and ensuring that we create employment for the young people. We also intend to ensure that social economic transformation through quality education, better health care, improved service delivery, and fighting corruption will be core in our manifesto. I invite you and kindly request you to vote Captain Mukula in the next national conference of the National Resistance Movement. I thank you. Toro Kingdom MTN Masaza Cup Tournament egarukire n'amaani obu hati nitworekerra oruzaano rwa semifinal otaferwa omupiira hagati y'eisaza erya Burasha nibasamba Fort Portal City ha Sande enu ebiro by'okwezi 24 Okwamunaana mwaka guno ha saaha mwenda eza rwebajo ha kizaniro ekya St Paul's Major Seminary. Otaferwa kugurora butunu ha Tayari West. Mupiira gw'okucuma gw'isaza erya Burasha Isaza lya Fort Portal basumira akapiira Musera Patrick Musinguzi. Omupiira guno gusagikirwe MTN. Yetungire Kabode Super, esimu nsya eya smartphone reero otunge za GBs 16 za busha. Tandika na deposit y'emitwaro ena n'ekicweka reero ezindi ozishashure mpora mpora omu bicweka. MTN. MTN nereebererwa Uganda Communications Commission. Yenze Romis. Portable, kawoomera, musanyusa. The Vibe Master! Muno ku kido! Jaliwa jaliwo era ne jaliwo. Sembera ombongeko. Nkujjuza essanyu n'obuvumu. Loza ku buwoomi obujjuvu okuviira ddala mu bibala ebyaffe ebya wano. Ndi ku mutindo.